Ba Khasirang iakode Garo party minga. Indiba da·alo gimikan iba tokjok NPP party-o naptokengaha. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ia video-ni bakode jean Gambegre by-election-ni bidingo ra·bataiaha, jean NPP-ni saksa dilgipa mande ra·ako man·na kragipa jean madam ua NPP party ba Gambegre by-election-ni bidingo rongtale che·em che·em agan talatanirangko dakenga. Ian da·ororode ian social media-o namen ia Gambegre by-election-ni bidingo ding·chaoanirangkoba an·ching sakantian social media-o niksona ba knasona gita man·enga. Uandaken da·o Gambegre by-election-ni bidingo iano mande ra·ako man·na kragipa jean madam NPP-ni dilgipa saksa ua nambee rongtale agan talatanirangko dakenga. Iani bidingo na·simang chu·gimik adita video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. Madam dongjaoba, na·a ka·sapae chingna meeting-rangko banobarang ka·na gita na·a taripabo. Maina madamde re·bana gita chol ong·jaenga, bini segipaba saa aro an·tangba on·tisa check-up-rang ka·na nangani gimin bia Delhi-china re·angaha. Aro dukgija somoini gisepon bia re·bapilgen. Uko agane anga biko meeting-ko tom·na gita biaprangko sandisochina gita aganataha aro na·simangni angni ka·sara ma·gipa pagipa pilakan na·simang ia somoio sokbatokaha. Aro chingni na·simangko nangnike okamate ianona tom·bahanina anga na·simang sakantiko mitelchengna gita sika. Uni ja·mano ang baksa re·bapagipa an·chingni madam candidate-ni ma·detang, Madam Sukla A Sangma, biaba ma·detang ong·a. Aro bini baksa ja·rike gimik biapchin re·eming kamko ka·paenggipa ong·a. Biaba saksa office-o kam ka·pagipa, Boro babu ong·e kamko ka·e da·o retire ong·e, da·o NPP party-on biaba bini demechik baksan re·e kamrangko ka·paenga. Uni gimin ia somoio anga ukoba mitelna gita sika. Aro ia somoio dingtangmancha NPP party-ni block-ni, Gambegre block-ni Women's Wing-ni president aro secretary uamangba, uamangkoba dingtangmancha ia somoio mande ra·baen baksa na·simangko rimchaksoa, aro na·simangkoba ia biapo ong·pana man·anina anga dingtangmancha mitelna gita sika. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, songko nokko dilenggipa, loskorrang, sordarrang, toromko dilenggiparang, skigiparang, chatro chatrirang, aro angni ka·sara jongada noabirang. Ia somoio candidate-ni palo Madam Chandi A Sangma, Madam Mehtab Chandi A Sangma, jean an·chingni official candidate ong·e, Gambegre constituency-o chakatna gita an·tangko on·kangengachim. Da·alo bini palo na·simangko mol·molna aganna gita anga iano chadengenga. Anga saksa Water Resources Department-o kam ka·eming, 2017-o anga kamoni neng·takaha. Angni ma·gipa saksa, maina angni pagipaba skango MLA ong·a. Bia Kerapara constituency-ni MLA ong·achim. Da·ode beben dongjaha. Indiba angni ma·gipaba saksa government office-o kam ka·e retire ong·ani ja·mano an·chingni pagipa sagi P A Sangmakon namen ja·rikgipa aro ma·gipa gita sacha angni ma·gipako P A Sangma ra·a. Da·alo anga na·simangni mikkango maini gimin chadengenga? Angni ma·gipani a·sel. Biaba saksa NPP party-on kamko ka·pagipa. Da·ode bilsi 90-sa ong·jok dongkuenga. Na·a da·ode angni pal kam ka·skabo ine angko aganani gimin angaba de ma·gipani kattako angaba ra·na nanggengipa ong·a. Jatna a·songna changoba changjaoba angaba maiba contribution-kode on·pana gita nanggen ine chanchie angaba kamko ka·na ong·kataha. Iani somoion, iani gisepon, an·ching uia, da·o ru·utgijan an·chingna by-election ba lekka pu·onani ong·na gita sienga. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, da·alo na·simangko mol·molna, na·simangni support-ko am·na, na·simangko grongna man·e namen kusi ong·a aro katcha. Anga na·simangko agane donangna gita sikenga. Beben na·simangni MLA Salengko anga mamung dakeba mitakna, aganna, anga ia somoio anga chadengjaenga. Je party-rangna ka·donge, an·chingni jongada noabirang haida dongenggen, soba sobarang INC-na ka·gipa, soba sobarang TMC-na ka·giparang donga, indimangba iamang da·alo NPP party-ni gimin re·batokaha. Dikdik on·tisa anga na·simangna ia party-ni gimina aganna gita sikenga. NPP party 2012 bilsio August jao atchiaha. An·chingni Garo Hills-o bikote donanggipa an·chingni pagipa sagi P.A. Sangmaan ia party-ko an·chingna bikote donangaha. Da·alo ia party Garo Hills-osan ong·ja. Ia party Rajasthano, ia party uano Arunachalo, ia NPP party Nagaland-o, ia dingtang dingtang biaprangon ia party namen dal·rorobaenga, apalroroangengaha. Maini a·sel, an·chingni pagipa P.A. Sangmani uni dilaniko namen namnika. Ia party-ko manderang namen kusi ong·e na·chakenga. An·ching pilakan uia. An·chingni noksul, an·chingni songsul, an·chingni state baksa, an·ching baksa ong·paenggipa Khasirang iakode Garo party minga. Indiba da·alo gimikan indiba tokjok NPP party-o naptokengaha. Maini gimin? An·chingni pagipa P.A. Sangmani depante jekon jatko a·songko sason ka·china gita America-o kam ka·na man·achim. Ua America-osa poraia, MBA pass ka·a, lak 7 dormaha cha·genchim ine uni ma·gipa saksa ong·na aganengachim. Uno bia maiko aganaha, pagipana agana keda. Amara pagipade. Ai, angade America-on kam ka·eginokkon, kamkoba man·engaha angade, ine aganata. Indiba ma·gipa maiko agan, nang·pao sing·bo, nang·pa namnikama namnikjama. Pagipa aganata, nangja. A·chik jatna anga gronanga. A·chik jat angko mande dakaha. A·chik jatrang angna ka·sae angko MP ong·atani gimin. Angni dedrangrang gimikan poraia skia chu·soktokaha. A·chik jatna anga gronanga. Uni gimin na·simang mamung dakeba ua biapchi kam ka·na man·jawa. A·chik jatna na·simang dangdike on·na nanggen. Ia kattako aganaha. Da·alo rasong gnangbee, ia pagipani ja·kuko de·e, jatko a·songko dilna gita an·tangko on·kanggipa an·chingni pagipa Conrad K. Sangma aro uni jikgipa bilsi da·o term gnina kingking. Una skangba MLA chakata beben rasongde 2013-o beben bia man·mikja. Indiba uni ja·mano bia MLA ong·aha. MP, NPP candidate sakgni mangmangsan Adasa aro Nehim Sangma, uno miting somoio MLA ong·a. Uno mitingde dongpakuja. Indiba da·ode an·ching rasong gnang, chinga namen aganna gita kusi ong·a, rasong gnanggipa ong·a. Maina da·alo sak 31 nangana baten two-third majority-ko nangachim, una batpilen da·ode NPP-o naptokjok, re·batokjok. Conrad K. Sangmani leadership-ko bilongen bisong namnikaha. Aiao, ia mande changa. Ia mande tangka paisako ra·bana man·a. Ia mandeni dilanichi bang·a scheme-rangko ra·bana man·enga. Chadamberangna, ma·giparangna, cholgri apgrirangna, pilaknan scheme-rangko ra·bana man·a. Da·alo bini sason ka·ani style-ko manderang namnikenga. Uni gimin ia NPP party-ko namnike manderang re·baenga, re·baaniko re·baenga, napaniko napaenga. Da·alo anga bebe ra·a. Na·simangba TMC-naba, INC-naba batanggimin somoio ka·aha. Na·song uamango ka·dongaha beben. Indiba, maini gimin da·alo bang·en iba tokenga. Anga bebe ra·a na·simang development-ko nanga. Nangchongmota. Na·simangna rama dongja, jal·ang dongja, na·simangna PHC dongja, na·simangna skul nokrang namarang dongja. Na·simangni dedrangrangko na·simang poraiatenga. Nama education-rangko on·na sikenga, kam man·atna gita sikenga. Hai, re·bachimbo, Madam Mehtab Chandina na·simang bil on·atbo. Bia na·simangni palo re·ange, da·alo assembly-o na·simangna maiko nanga. Bia dakjawama? Bide segipa Chief Minister ong·enga. Nokdango apsan cha·mitingoba, kam ka·mitingoba, je somoioba, uamang golpo ka·e, aiao, angni Gambegre songnade dakako nangpaenga, angni Gambegre constituency-nade dakako on·pabone amarapa. Aganatode dakjawama? Bil man·a. Uni gimin ka·sarangni ma·aparang, jong ada nobirang, na·simang ia chance-ko galnabe. Na·simangna development-ko nangani gimin na·simang gimikan da·an pakte. Aiao, chingni songnaba dakakode ra·bachongmotangen rasong chabo. Na·simang man·engaha, Na·simangna anga re·angaha mejaba mel·im gita sorok cho·engaha. Na·simangna matric sena gita center dongjachim. Ukoba na·simangna on·ataha. MLA-an ong·kuja. Unon an·chingni Chief Minister, namen ka·sagipa Chief Minister. A·chik jatna dangdike on·na sikchongmotgipa. Bia na·simangnaba develop ka·na gita a·bachengenga. Ong·jama?